Bir bir qaç toplaşuv içinde işte biz ne meselede toplacamız, ne meselede laf etecemiz dep añlaşqan edik. Böyle qarar aldıq işte, beş beş mevzuda laf etmek içün işte öyle bir qarar aldıq. Birinci mevzu, Analiz i otsenka deyatelnosti Qurultaya, Milliy Meclisa i ego rukovoditeley za period s devyanosto pervogo po dve tısyaçı odinnadsatıy god, 20 yıl arasında, demek, ne nas şeyler olıp keçti, nas keçtiler, yahşı keçtim, yaramay keçtim dep, işte, bu, bu mevzudan bizde dokladçik olacaq Ayder Mustafayev. Ekinci mevzu, Natsionalnaya politika Ukraины v otnoşenii krımsko-tatarskogo naroda. Bu mevzu, ebet, epimiz bileyik bu ükümetin nas bizge baqqanını, ne yapqanını, ne yapmağanını bileyik, amma laf etip bir qarar almaq içün bu mevzunı qoştıq biz bizim toplaşuvğa. Dokladçik olacaq Nadir Bekirov. İ ekinci sodoklad yapacaq Nariman İbadullayev. Üçünci mevzu, Mobilizatsiya usiliy vsego, yoq, üçünci mevzu olacaq, Sohraneniye yazıkovoy, kulturnıy i religioznıy identiçnosti krımskotatarskogo naroda. Mına, demleri İsmail ağa aytıp keldi, işte, urf-adetlerimizni de unutıyıq, tilimizni de unutıyıq yavaş-yavaş, balalarımız bir şeyden haberi yoq. Bu mevzuda dokladçik olacaq Ediye Umerova. Üçünci sual, Mobilizatsiya usiliy vsego naroda na realizatsiyu nakaza naroda i deklaratsiyi o suverenitete krımskotatarskogo naroda. Bunı endi biz epimizniñ yüreğimiz ağırıp işte keldik mında, bileyik, halq ayaqqa turmayınca biz bir şey yapıp olamacamız. Bir meselemiz çezilmeycek, yerinden de qıbırdamaycaq. Onıñ içün bu mevzu açıq olacaq, istegenler sözge çıqacaqlar, aytacaqlar. Nu, men de qoşulacam işte bu nege. Beşinci mevzu, Podgotovka i provedeniye vsenarodnogo mitinga vosemnadtsatogo oktyabrya dve tısyaçı odinnadtsatogo goda, posvyaşçennogo devyanostoletiyu obrazovaniya Krımskoy SSR. Mına, oktâbr ayında on sekizinde 90 yıl olacaq bizim ükümet, devletçiligimiz qurulğanını, bu sovet ükümet devirinde. İ o naz yoq olıp, naz bu dünyağa kelgeni, naz yoq olıp ketkeni içün doklad yapacaq Enver Umerov, bizim advokat, yurist, işte. Mına böyle, böyle keçirecek olayıq bugünki toplaşuvnı. Ayda, vaqıt coymayıq. Engertim, daa başqa bir teklifler olsa, aytın. Olmasa, başlayıq birinci dokladtan. Reglament nasıl olacaq? Reglament endi biz bir parça keç qalıp başladıq bugün. Endi dokladçiklerge aytırıq, pek çoq sozmasınlar, öyle pek müim. Çünki mında toplanğan adamlar episi biliyler. Biz bir-birimizin endi agitatsiya yapacaq olsaq, Belkim yañlıştır, amma mında bir daan bir-birimizge işanıp da, qaytıp yerlerimizge çalışıp başlasaq, daan-daan adamlarnı celp etsek bu meseleye, işte u sebepten bir-birimiznen laf etecemiz bugün.